بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀай лераме бусалба нах, тахана вайна юкъахь лелаш, чӀогӀа лазаме а долуш, чӀогӀа кхераме а долуш, шен чаккхе чӀогӀа ирча а хир йолуш хӀума го-кх вайна. И хӀун ду шуна аьлча, ша вина де даздар, тӀаккха винчу денца стаг декъала вар, Дала декъала войла хьо, Дала беркате дойла хьан шераш бохуш а, Делан цӀераш йохуш, оцу хӀуманах Ӏеха а луш. Иза чӀогӀа кхераме хилар, цунна чаккхе чӀогӀа ирча йолуш хилар, и дерриге а Дала вайна пурбалахь билгалдоккхур ду вай, иншааллахӀ. Уггар хьалха дерг вайна хаа дезаш дерг хӀун дара, хӀай бусалба нах? Окху латта букъа тӀехь шийла деза хӀума а доцуш волу, окху латта букъа тӀехь я хилла а доцуш волу, я хила а доцуш волу шийла деза хӀума, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо цкъа а дина дуй те и хӀума? Цо цкъа а ша вина волу де даздеш, ша винчу денца ша декъала а войтуш, шега, оьрсийн маттахь аьлча, поздравленеш принимать еш, я ша дӀа а олуш, цо лелийна хӀума дуй те и? Тахана и лело дезаш хилча, и дан дезаш хилча, уггар хьалха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дан а дина, цо лела а дина, цуьнгара хьадеана хир ма дара вайна и. И Делан Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», аьлла Дала Къуръан чохь. Оцу шен Элчано шайна деанарг хьаэцалаш, цо ма де бохучунах гена довлаш и Ӏаддиталаш аьлла. ТӀаккха оцу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вайна хьакхачийна ца хилча, амма бакъдолуш цунах вай лардина хилча, и хӀума мегаш ца хилар вайна билгалдаьккхина хилча, муха даьккхина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьана къоманах тарвелларг, и царах ву шуна. ХӀинца хьовса, вай лераме бусалба нах, и вина де даздар мичара хьадогӀуш ду те? Вай мичара хьаэцна ду те и? Делан Элчано шен дахарехь цкъа а лелийна хӀума дац иза, я лелае аьлла дац цо и. Амма вай и мичара хьаэцна хьовсча, вайна и керста нахера хьадогӀуш ду. Керста наха юкъадаьккхина ду иза, вина волу де декъала веш, и даздеш. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга боху: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьана къомах тарлуш верг, и царах ву шуна бохуш хилча, и керста нахера хьаэцна хилча вай, вай оцу керста нахах тарлуш хилча, и керста нах берш ма хуьлу вай. И керста нах муьлш бу шуна аьлча, «خالدين فيها أبدا», аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна берш ма бу уьш. Даиман цкъа а дӀа а бовр боцуш, цкъа а хьала а бовр боцуш, жоьжахати чохь богур болуш нах бу шуна уьш аьлча. ТӀаккха ойла елаш, вина де даздеш, я и декъала ву ша бохуш, цунна и хӀумаш дуьйцуш, лелаш волу саг оцу керста сагах тарлуш хуьлу. ТӀаккха и керста сагах тарвелча, Делан Элчано: «فهو منهم», бах, и царах ву бах. ТӀаккха и царах хилча, АллахӀ Дала доссийна долу Къуръан аят кӀел доху вай: «خالدين فيها أبدا», даиман жоьжахати чохь хир бу уьш аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай. И ю шуна цунна кхераме йолуш йолу чаккхе. И ду шуна цунна лазаме долуш долу, вайна хаа дезаш долу хӀума. Тахана хӀора бусалба саг, валлахӀи, цунах генавала везаш, ларвала везаш. ТӀаккха хӀоранга бусалба вешига а, хӀора бусалба йишинга а хаттар до вай: хӀай бусалба ваша, я хӀай бусалба йиша, и шен вина де дазвеш волуш волу саг. Мила хӀуманна самукъадаьлла дазвеш ву те хьо и? Тахана хӀора хьан шо дӀа мел долу а, хӀора хьан бутт дӀа мел болу а, хӀора де, тӀаккха сахьт, минот, секунд дӀа мел йоьду а, хьо валаран герга воьдуш ма ву. Хьо АллахӀан хьалха дӀахӀотта герга воьдуш ма ву хьо. Хьасанул Басричо, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хӀун аьлла? ХӀай Адам тӀаьхьало, хӀай Адам тӀаьхьенах волуш волу кӀант, хьан хӀора хьо верриге а денош ду хьуна, аьлла цо. Хьан хӀора де дӀа мел долу а, хьох цхьа дакъа дӀадоьдуш ду хьуна. Вай хӀора де дӀа мел долу а, вайх цхьа дакъа дӀадоьдуш ма ду. ТӀаккха хьо герга ву-кх, ша готта а долуш, ша бодане а долуш, ша чӀогӀа къоршаме ирча долуш долу оцу каш чу вилла герга ма ву хьо. Ши малик деана, оцу шина малико хьайга барт-хаттам хаттаре герга ма ву хьо. Тахана оцу АллахӀ Далла хьалхахь хӀоьттина, Дала ахь хӀокху дуьненахь мел лелийна долуш долу хӀума хьуна массо а халкъана хьалха хьагойтур долуш долу ден герга ма ву хьо. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Тахана ваша вешах вадар волуш де ма ду и. ТӀаккха да, нана шен доьзалхочунах вовше уьдар болу де ма ду иза. Тахана ойла елаш, тахана шена нана шен доьзалхочунца мел чӀогӀа къинхетаме хуьлу, мел чӀогӀа веза цунна шен доьзалхо, и дакхош долу бер вахьа а кхоьссина, и йодар йолу де ма ду иза. Тахана пайхамарша, тахана ша, шен нана, шен да ца воьху ша, шен дегӀ доьху ша бохуш, пайхамарш Аллахье доьхур долуш долу оццул хала де ду иза. Оцу денна и де хьуна тӀекхача дезаш ду, оцу денна хьо дӀахӀотта везаш ву. ТӀаккха хьо муьлха хӀуманца самукъадолуш ву те? Хьо герга ма ву оцу денна, хьан хан тӀекхочуш ма ю оцу денна. И дерриге хьуна тӀеӀиттал дезаш долуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хууш дерг шуна хаахьара, ма кӀезиг доьлур дара шу, ма чӀогӀа алсам доьлхур дара шу, аьлла долуш долу хилча вайга. Вай мича хӀуманна самукъадала деза те вина денца, хьо валарна герга ву бохуш? Цул тӀаьхьа Аллахо декъала войла хьо, Аллахо беркате дойла хьан шераш бохуша, и ша лелош долуш долу хӀуманна и тага кхин а кӀорге чу юьгуш нах го вайна. Субханаллах, Аллахо декъала войла хьо бохучун маьӀна хӀун ду те? Аллах Дала ялсамани лойла хьуна. Аллах Дала жоьжахатех хьалхавоккхийла хьо. Аллахо декъала ву, жоьжахатех хьалха а ваьккхина ялсаманех, шен ниӀматах оьцуш ялсамани гӀур ма ву иза. ТӀаккха Делан Элчано вайга, хьо цхьана къомах тарлуш хилча, хьо царах ву бохуш, шу шиъ а цу къомах тарлуш хилча, дазваш верг, Дала декъала войла хьо бохург хилча, тӀаккха муха вийр ву Аллахо декъала? Муха лур ду хьан доӀан жоп? Оцу хӀуманна ойла ма еза вай. Оцу хӀуманах чӀогӀа лардала ма деза вай. Оцу хӀуманах генадовла а ма деза вай. Тахана оццул и вайн тӀекхача дезаш и хӀумаш долуш, и цхьаволчунна ца хууш хила а там бу, цхьаволчо цунна ойла ца йина хила а там бу, тӀаккха вай уьш статусе хӀиттош, Инстаграм чу кхуьйсуш, кхидӀа мел йолуш йолу оцу соцсетиш чу а кхуьйсуш, Дала декъала войла хьо, Дала беркате дойла хьан шераш бохуш, и хӀума дуьйцуш, и мегаш дац шуна. Иза хьарам ду шуна, хӀай бусалба нах. Иза керста нахах тарвалар ду шуна. ТӀаккха Делан Элчано царах тарвалар царах ву боху шуна. Лекха сийлахь волчу Аллах Дала лардойла вай оцу хӀуманах. Лекха сийлахь волчу Аллах Дала шен Къуръанана, шен Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатна де ма дезара царна тӀаьхьа а дезна, и кхоччуш дина, Дала декъала дойла вай, везан Дела. Цул тӀаьхьа и вина де даздечу хенахь тахана доккха той дой. ТӀаккха накъостий, вежарий, шичой, гергара нах хьа а кхойкхий, харш еш. ТӀаккха цхьацца яахӀумнаш оьцуш, гуттар леладо вай и хӀума. Субханаллах. ХӀай бусалба ваша, я хӀай бусалба йиша, мича хӀуманна дуьхьа еш ю ахьа и харж? Аллахьан новкъан тӀехь еш ю те ахьа и харж? Я оцу керста къомах тарлуш еш ю те ахьа и харж? Тахана хьуна гӀолехь дацара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, оцу къемат дийнахь и малх герга а балийна, хьеш доцучу хенахь, ворхӀ стаг хир ву аьлла-кх цо Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь. Царах цхьаъ ву-кх, шен аьрру куьйган ца гойтуш, аьтту куьйгаца сагӀина хӀума елларг, ай, и бохург хӀун ду? Рияан доцуш, оьрсийн маттахь показухан доцуш, Делан дуьхьа, цӀена Делан дуьхьа сагӀина хӀума елларг. Хьуна гӀолехь дацара, оцу керста къомах тарлуш ахь и харж ечул а, оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хьо кхачархьама харж яр гӀолехь дацара хьуна мискачу нахана, хьаште болуш болу нахана. Масане бу уьш, маьждиг чу оьшург хӀума эцалц, хьуьжри чу оьшург хӀума эцалц, я мутаӀеламан жайна эцалц, цунна оьшуш долу хӀуманна гӀо дарца. МиллагӀа дика белхаш дуккха а ду цу хьокъехь, оцу новкъа хьуна дӀадерзадар и ахча гӀолехь дацара хьуна, тахана ахь керста къомах тарлуш и дӀадерзочул а. Тахана ма хӀораммо а ма ойла езаш хӀума ду иза. Ма жима хӀума дац иза. ХӀай бусалба нах, вайна гергахь и вайна кӀезиг хетахь, вайна гергахь и атта далахь, амма Аллахьан хьалха доккха долуш долу хӀума ду шуна иза. Доккха долуш долу Аллахьан Ӏеса хилар ду шуна иза. Лекха сийлахь волчу Аллахь Дала керстаналлах, жима а, доккха а, ширканаллах, нифакъаллах, ша реза мел волчу хӀуманах лардойла вай. Лекха сийлахь волчу Аллахь Дала вайх къинхетам бина, нийса новкъа даха ма дезара дӀа а дахана, оцу Делан Элчано хьадеанарг хьа а оьцуш, цо ма де бохучунах гена а довлуш, дан ма деззара Аллахь цхьаъ вар, иза кхочуш а деш, Делан элчан суннат кхочуш деш санна тӀаьхьа а доьзна Дала декъал дойла вай. АллахӀ Дала ша реза мел волчунах лардойла вай. Дала Фирдавсал аӀла ялсамани лойла вайн массарна а. АллахӀ Дала окху къамелах вайн массарна а пайда а бойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.